Contohnya apa? Kita mau uji atau apa? Konteksnya gimana tuh? Ya, Itu Gue beli viral mobil gitu banget. misalnya. Iya. Kemarin gue baru beli mobil baru. Itu nggak bisa. Nah, coba. Karena duit lo banyak jadi gue nggak kaget. Berarti lo cerita. Oh ini. Mana? Si Wancoy baru upgrade handphone iPhone 17. Wih. Nah gue pas lihat, Gitu. Jadi kayak sesuatu yang nggak mungkin ya. Iya seru dan lucu lah. Nggak mungkin tapi ternyata terbeli gitu. Kejadian. Kejadiannya dong. Enggak, kalau dia soalnya dipamerin di Reels. Oh. Jadi gue lucu aja ya, lihatnya. Kalau Zap, Nggak ada tuh ada. itu sama, mirip. Coba kemarin baru di breakdown sama si Gopar. Kalau Zap tuh positif ya. Iya, kalau Bob tuh lebih ke yang Negatif. Negatif. Kalau Fum